Үөһэ Бүлүү улууһугар Ийэ тыл декадатын чэрчитинэн төрөөбүт тылы сөргүтэргэ, харыстыырга туһуламмыт кэккэ тэрээһиннэр ыытылыннылар. Биир сонун тэрээһин Михаил Алексеев Дапсы Михайлэ төрөөбүт дойдутугар Боотулуга буолла. Тыл эмчитэ, үөрэхтээҕэ, дьонун-сэргэтин кытта көрсөн истиҥ кэпсэтии түһүлгэтин тэрийистэ. Сиһилии Василена Федотова сырдатар. Ийэ тыл көҥүл түмсүү чилиэнэ, учууталлар учууталлара, дойду суруналыыстарын сойууһун чилиэнэ Михаил Петрович Алексеев, Дапсы Мэхээлэ төрөөбүт-үөскээбит дойдутугар Үөһээ Бүлүү улууһун Боотулуу нэһилиэгэр ыалдьыттаан биир дойдулаахтарын кытта көрүстэ. Михаил Петровичка тыл күүһүгэр итэҕэлэ киһини өйдүүр буолуоҕуттан иҥэн хаалбыт. Онон үөрэнээччилэри кытта көрсүһэн сахалыы ыраастык саҥарыы тыл суолтатын сөпкө туһаныы туһунан кэпсээтэ. Барыта дьаҕыл 85 ыйа, атырдьах ыйа ыгын диэн хайдах урулларын курдук аҥарар буоллубут. Онтубут тылбытын алдьатар эбит. Салгыы Михаил Петрович дьон ааҕар сайдар киинигэр нэһилиэнньэ олохтоохторун кытта көрүстэ. Төрөөбүт тылынан ыраастык саҥарыы мөлтөөн, тыл өйдөбүлэ дьүдэйэн иһэрин өйдүүр, долгуйар дьон мустан тылга туох кыһалҕа-моһуок баарын ырытыстылар. Ол курдук, тыл өйдөбүлэ сатарыыр биир төрүөтүнэн нууччалыы тылтан сахалыы үгэскэ сөп түбэспэт туруору тылбаас буоларын ыйдылар. Ынырык үчүгэйдик сылдьан кэллибит диэн. Дьэ, хайдах үчүгэй диэн. Мероприятиелары хайгыыллар. Киһи үксэ. Онон олор мин этэбин бу ынырык диэн тылы былыр биһиги дьоннорбут улаханнык хаҥаттарбаттар. Ынырык диэн хаҥарма диэн. Улаханнык диэн. Мин бэйэм өйдүүбүн ынырык диэн дьэ бу туга диэххэ билгинэ. Кутталлааҕы. Аа бу аварияҕа массыынаҕа илдьириэн аалбыт өлбүт дьоннор гынна. Ынырык көстүүтэ. Кырдьыга даҕаны Боотулуу дьонун-сэргэтэ былыр-былыргыттан от-мас айылҕа иччитигэр сүгүрүйэллэр. Күн бүгүҥҥэ диэри сиэри-туому тутуһар дьон үгүс. Ол да иһин буолуо биир маннык иһирэх көрсүһүүгэ Дапсы Михайлэ төрөөбүт дойдутугар тыл түмэлин тэрийиэн баҕарарын биллэрбитэ. Уонна түмэл тэриллэр түгэнигэр туох баар үлэбин аҕалан туттарыам этэ диэн эппитин олохтоохтор өйүүллэрин биллэрдилэр. Маннык түмэл тутулуннаҕына саха тылын силиһин-мутугун, итэҕэлин кэпсиир дьоһун киин буолуо этэ. Василена Федотова, Алексей Старостин, Александр Адамов, Саха телевидениетэ, Үөһээ Бүлүү.